Po live sim. Halo, Nanuš, t'aves vi tu bahtalo. Kon sas David Porsche? Astar orde godolan pašte cudunke. Halo, Babač, t'as bahtalo. Kanči trubun te žutin man savore keren ta hancitaj len. An mande gudi Fernbedienung. An, Silvano, mande. T'as bahtalo, Babač. Hallo Kali, grüß dich, mein Lieber. T'aves bahtalo, Gino. Keren ta teilen hanci, vi me kamav 700, 800 Betrachter. Kana penav tumenge. Grüß dich, Soni. Ja, 300 kiliga. Či trubun man, mietek te či kerav me hola, či kerav me čingara. Me gindiv te but džene žanen man, naj mange drago hola e čingara, ale varekaj opral, či žanav te senas tume pe Israel Quick o account, katar o Israel. Grüß dich, Lajči. Dikhlen so žal. Mange kerel o Israel live. Keren hanci teilen te ažukerel mandar live. Von savore ažukeren mandar, na? Penav tumenge hanci divano. Šaj keren teilen dži karing leste te paj mande ramol, numa blocken te kerel man, vo kerel man blocken. Genau, Metek, 80 Prozent alle geblockt. Te gado si vorta, vo mange live kerel. Vo paj mande ramol, numa me geblockt sim. Čaren či dili buči. Dikh so penav, me či chav man, me či kerav, šaj astarav mit muro info, gado info žal. Karing o Israel, karing le šogora, karing o Ricardo, musaj te penav Ricardo te akana daduma e kušel aj rimol vo man. Genau, Mietek, vo kerda ganze NRW blocken. Numa o Israel žanel te me tumende savorende šudino sim, te man naj njamura, man naj 500, 600 žene, man naj konik, me ašilem kate korkoro. Gado gindilo o Israel, na? Aj o Ricardo. No, la man katar muro info, či kamav te rimov, te kušav, te stramiv. Dosta kerdem me lenge pe Sprachnachrichten. A či gado live, o Del žanel, či kerdemas. Te de man me pača. Tradem leske gudi Sprachnachricht, penav mišto, pagle muri holi, anklavav avri aj či maj kerav či sosko live. Numa varekaj musaj te kerav live, te dikhav te vo tol či pura tol peske ramol te ažukerel pe mandar, ažukerel vo live. No, dikhav te naj leske dosta so tradem leske pe Sprachnachricht. No ande goda dikh so penav tuke, Israel, aj tuke persönlich, Ricardo. Trail te o Del. Kerdan če dželi so trubusardan te keres. Train tuke akana ab heute ande pača. Tu nama de duma kaj či šej e Silvana. Te rimos la, te kušes la, te stramis la. Und enke paša godo. Te has tu tu ča šasa, ha tu tu ča šasa. Kuš la, rimon la, prasa la, numa na an man, trail te o Del, ando divano. Te me či sim tuke varekon. Me či sim tuke če avera žamutre. Ande goda dikh so penav tuke, Ricardo, tuke persönlich. Miritisajlan, ancurisajlan, te trais ande 100 beršende. Aj te del te o Del zor, bax aj sastimo, ča neva romnjasa. Numa na an man andre, trail te o Del. Me tek berš šudem tut. Haj te kames, Te aves orde pe muro ker, katar, katar šudem tut. Šaj, čigado naj problemo. Numa de tu pača mit če Sprachnachrichten, de tu pača mit čo ramomo, de drat čire šaves, ašav les paj mande. Vaj te nani či, mange naj či sosko problemo, tu žanes kaj me bešav. Haj te kames holi, haj te kames čingar, čigado mange naj či sosko problemo, dik me dav tu muri vorba. Mure žene, muri familia či avel. Na te me lende šudineo sim, sar kaj gindis tuke tu. Muri familia si bahtali, laši, kaj či han pe, kaj či keren hola e čingara, kana či trubul. Ale te trubul šaj keren vi vongado. Andegora dik so penav tuke, gada sar kaj san. Beš tuke, na ma an tu muro anav ande čo muj andre, či tu, či šeja, če šeja, čo šav, auf gar kein Fall. Haj maj da ta penav, dik. Či šej Silvana, te has tut lasa. Ha tut lasa. Te trades tuke Sprachnachricht kaj či šej. Trade. Voi rimol tut, tu rimos la. Ha tut, mudar tut. Ale trail to Del, na an tu man andre so me kerdem tuke. Bre, me garadem dosta paj tute, Ricardo. Na bister tu gado. Andegora man de pača. Maj da ta penav. Či žanav paj če fake accounts godola kaj si tu, sa bištim te aves andre, haj dikesa. Vaj tona tuke či pošta te tol tuke ta šunes so penav. Na an man ande čire prikižime dželi andre. Te has tu čašasa, ha tu čašasa. Haj na kuš man. Haj te kušla e Silvana ča romnja la neva. Naj či sosko problemo. Žanes tu anda soste. Haj vi te kušla voi čira romnja. So kušes tu man? Te maj mišto te des mande duma. Haj te kušes man, vaj te penes te pandavav čaša ko muj te nakhal pe tusa. Te maj si gogado kerdemas. Numa tu jekh duj cikavesa, anes tu man andre. Haj tu penes mange varesoski salama, de gura, aj inča. Bre, tut ker či nane, aj trail to Del. Mak pervo čo ker, munčin tut, haj apo pen varekaske te pe droma varekaj trail. Andegora dik gado live getov kate, haj maj da ta penav. De tut pača, Ricardo, Israel, šogorale, savore. Den amen pača, ame, žanes sostar kate bešas. Ame kate bešas vorta tumenca te na avel amen bare kontaktura. Zumadam trival štarval te avel amen kontakto, haj kana diklam so žal tumenge, vorta tuke, Ricardo, so žal. Tu žanes anda soste či šej šuda tute trin štar šon anda ker avri, na? Vorta andegoda, ame či kamlam tusa te avel amen kontakto. Andegoda, dik gado info kerav tuke pe pača. Haj te kamesa maj baro info, te kamesa tu mange info te keres, vaj čo šav, vaj varekon tumendar, mange godo naj problemo. Haj te sen rom, na ma keren infura ferdi, plup, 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 plup. Žanen kaj bešav te senas katar, katar šuda tu či šej avri. Kate te kames hajdi, hajdi kas pa tumči das amenge normalno duma. Haj den tumen pača, mi či ramomata, mi či buči, dik so penav tuke, me kasavestar rom lašoenke sim tusa. Akana si amen 21:17 Uhr. Bis 22 Uhr. Te na ankladan če buča avri. Kado live ašel andre. Aj ažukrav tutar jekh live pa tumči. Tumendar, na tutar persönlich, te tu či maj tos tu po Facebook. Tumendar ažukrav jekh Facebook. Vaj te kamen pača, kerav tumenca vi direkto pača, diken. Dži kaj 10 te na ankladen tumare buča avri. Mek žal maj dure holi. Haj te si te anklavena avri tumare buča, dav tumen muri vorba te vi me anklavav sa paj tumende avri. Gata si, aj gado mištimo žanes sostar kerav. Te varekaj, varekaj, vaj tu kamca, vaj či kamca. Sa e Silvana si či šej. Vaj tu rimosa la, vaj tu kušesa la, vaj tu prasasa la. Sa me žanes kas respektiv. La Silvana. De pala late či penav tuke maj bare vorbe. Haj či maj penav maj but. Haj kaj sa le šavore, kaj le Betrachta. Keren mange gado mištimo. Na ton tumen andre. Ande buči te ramon, te rimon kodole romen, vaj vareso vi te rimona man. Meken le gada sar kaj si le. Pačan mange te maj mišto si, te penas gada, na čola 20 berš, haj mala do kerava mange me pača lenca. Ande goda, na ramon, vi te rimona man von. Na ton tumen, konik anda muri kumpanja, anda muri familia, anda muri kuzinura. Konik. Čačes phenav tumenge, na ton tumen. Haj te kamena te aven te maren pe mansa, pačan mange, me orde o Morinka tumaro, žanav me sar te marav man. Ande goda ašen Devlesa, dik maj da ta phenav. Bis cenuo te na ankladen tumare buča avri. Žal maj dure čingar. Haj te dena tumen tume pača, da man vi me pa tumči pača. Haj tumara ša, me phenav lake, te na ma del tumende duma, te na ma hal pe tumensa. So čačares džimi trail tu o Del? Tu akana jas andre avilan. No phenav tumenge ando skurto so si. O Ricardo miritisajla. Haj godo naj kanikasko problemo. Godo problemo te si varekasko problemo si šaj kote Hansuric la Silvanako problemo. No hala pe voj peske dadesa sporisajla, la pe Hansia ande vorba, peske pejoransa, peske dadoresa. Haj ando godo tradel o rom Sprachnachrichten haj rimol man. Haj kušel man, haj sulaharel man, haj anel vorbe andre kaj či kamav te phenav tumenge so phenda. Haj lem tradem leske me muri Sprachnachricht palpale, godolasa paglem me muri holi, haj lesko šav, o Stottergesicht. Ramol pate mange ramol, numa me leste sim geblockt. No sa me či diklem, avera žene trade mange. No ande goda gado live si ferdi. Te den pe pača, man te na ma anen andre, te si te han pe von peska šasa, mek te han pe peska šasa. Numa man te kušen, haj te rimon, haj te prasan man, haj pate me sim šudino kaj mure njamura. A vi te sim me šudino kaj mure njamura, me ande ek minuto piči man. Ale tu na bister, sostar tu, Ricardo, či aves ande Rom, ande kompania. Gado na bister. Te me adžes šaj mara man, adžes sa mure kuzinura šaj maren man. Haj me tegara piči man lensa. A žukren man putarde vastensa. Gado žanes. Ale tu, vi te keres tuke pača, a sakonik či primil tut. Ande goda beš tuke kote gada sar kaj san. Maj da ta phenav. Anklaven tumare buča avri, den amen pača, haj das tumen ame pača. Haj o Del žanel, na tume mandar te ferin tumen. Me feri man tumendar, sar kaj feri man tumendar te 5 berš, seit 5 gute Jahre. Man naj kontakto tumensa, haj o Del žanel anda sostar, vi tume te phendem la tumenge direkt. Ke šavorale, romale, keren mange gado mištimo ferdi, taj luin dži leste te del man pača, te mange naj drago te anel varekon muro anav andre. Anda kanš, te halemas man me lesa, vi lon aver buči. Numa leski šej hal pe lesa, de pala godo te miritisajla, haj vo man kušel, no. Unlogisch. Ja, so maj šerde. Ande goda maj da ta phenav, haj savore kaj si le kontakt lensa. Phenen lenge, te anklavena von avri, anklavav vi me o live avri. Či anklavena von avri, mek žal e holi pa tumči, mek žal e čingar, mange naj gado problemo. Haj lengi buča, te pateton pe po live, haj kušen, haj rimon, haj prasan, haj vazden vorbe. Mange uninteressant, te vazden pe mande vorbe, mek te vazden le. So si čačo, phenav si čačes, haj so naj čačes, vi kote phenav, jo čačes. Ande goda te kamen te vazden pe mande vorbe, vazden pe mande orde vorbe, me sikavav tumenge sar phenav jo godo kerdem. Okej? Naj problemo. Kazla, či žanav kazla, dikhen kote po Facebook. Či, te phenav tuke čačes, či interesil man kas vo ola, haj kas vo miritime. Naj problemo godo. Aš. Žan po Izrael, vaj den kaj o Izrael duma te von le sa ande than savore. Šaj den kaj o Izrael duma te von le savore ande jekh kher la neva borasa. Gado phenel vo pe peski Sprachnachricht. Te vo aj leske avera šejasa ande jekh. Peska romjasa aj leske glati si ando jekh kher. No, den duma kaj Izrael aj pušen lestar, kam kerel tumenge live. Mekar ingodi romnji kaj la, naj man či sosko pretencija, man či soski holi naj pe godi romnji, me godola romnja či na či džanava, šundem te varekatar anda Amerika avel, kon voi si, sar voi bušol, man gadosa či interesil. So man interesil, ferdi si gado, Ricardo, penav tuke maj jekh data. De man pača, ha tu čašasa, haj na an tu man andre. Haj če glaten, de le dra te den pe pača paj mande. Te man či interesil kas tu lan, aj so tu keres, man gadosa či interesil, numa razkušes man aj trades Sprachnachrichten, te kušlanas čaša, te pendanas čaša ke vareso. Či interesisardon man, sagara sar te 5 berš kaj has tut aj keres čašasa. Aj sa či penav me kanči, numa sodivar man anes andre, te džanes la ke či les tut manca tu. Ap gado či džanav grofo so me kerdem leske, te gado si, na? Gado si, či džanav vi me sostar vo hal pe pes kašasa, no anda soste hal pe vo pes kašasa, džanav sostar, na? Ale te kušel vo man, aj te rimol vo man, so kerdem me leske, te či sim me leske ando drom. Enke me ancurisardemas les, miritisardemas les. Na jekh data, maj butivar te kamlom. Ja, genau, Joška, kotar Amerika, Houston. No keren mange gado mištimo te si tumen kontakto mito Izrael, vaj lenca, pen te den pe pača paj mande. Aj na svako data te gindil peske te me čačes korkoro sim. Te na bistervo anda či kumpanja me sim. Aj sode manuš man si, numa o Del džanel te laše pa či valesen. Te či ton tumen ande svako čingar kote kaj či trubul. Ande gora vika te penav sagada. Na ton tumen, trail tumen o Del ande hola, ande čingara. Penen leske ferdi te del pe pača, te anklavel godo lesko šav o Izrael. Godola Facebookura paj mande avri. Haj me dav tumen muri vorba, kaj gala 300 žene, te vi me anklavav bis spätestens 10 Uhr avri. Haj te si te na anklavela avri, džanas pa atunči so si. Hat uns geblockt. Apo. Genau, Schwager. Hat alle geblockt. Na po dikhen varesar te arakhen les. Keren mange gado mištimo. No me dži kate penav tumenge maj laši tumari rat, šen Devlesa. Aj dikas kam kerel o Del aj, kam kerel o Del aj ki Zoni, Zoni Piano, na de mande duma koac. Mek te končiv aj bolda me tuke. Kerel o Del aj kiin pe, aj anklaven avri, aj te na kiina pe, aj te na anklaven avri. Mek žal e holi pa atunči, naj mange či sosko problemo. Džanen kaj bešav. Aj si gata. Ažukrav le me. Me sowieso ando Garten sim meistens bis 11 Uhr. Ažukrav le me. Okej, ašen Devlesa.